Kumpipate khatna bung 17. Elija leh khokheng. Huan Gilead gama Tisbi a mi Elija in Ahab kiangah, Toupa ama a ka dinna Israelte Pathian a hin bangin ka gen ahi, keimah thu louin kum bangzah hiam sung daitui leh vuah a zu kei ding, a chi hi. Toupa thu a kiangah a hong tung ahi. Huai apan pawt inla, suahlam zuanin pai inla, Jordan geia om Kerit luiah va kibu in. Huan hichi ahi dinga, huai lui tui na dawn dia, huaiah nang hon vak dingin va-ak thu ka pe khinta hi, a chi hi. Huchiin a kuan a, Toupa thu bangin a hihta hi. Jordan geia a om a, Kerit luiah a tengta hi. Va-akten a zingsangin tanghou leh sa a hong puak zel ua, nitak lamin tanghou leh sa a hong puak nawn zel uhi. Huai lui tui a dawn hi. A nung deuhin hichi a hong hi a, huai gama vuah himhim a zuk louh ziakin lui a hong kangta hi. Elija leh Zarephath a meithainu. Toupa thu a kiangah a hong tung a, Thou inla, Zidon gama Zarephath ah hoh inla, huaiah om in, nang hon vak dingin meithai khat thu ka pe khinta, a chi hi. Huchiin a thou a, Zarephath ah a hoh hita hi. Huai khokulh kongpi a tunin, ngaiin, meithai khat singtomin ana om hi. Amah a sam a, Belin tui tawmchik hon la dih ve, ka na dawn ding, a chi hi. A la dia kuan a sam a, Tanghou neuchik bek hon tawi lechin, a chi hi. Aman, Toupa na Pathian a hin bangin ka gen hi, tanghou ka nei kei, bel ah tangbuang pham khat lel leh thawl ah sathau tawmchik kia ka nei hi. Ngaiin, ka pai chia ka tapa adia bawlna ding singkang nih hiam lel ka tom a, huchiin ka ne ding ua, ka si mai ding uh, a chi hi. Elija in a kiangah, Lau ken, na gen bangin va hih in, ka gen bangin, na gen bangin va hih in, himahleh huaiin tanghou neuchik petmah hon bawlsak phot inla, huai hon tawi inla, huai khit chiangin nang ading leh na tapa ading na bawl ding hi. Toupa Israelte Pathian in hichiin a chi, Toupa leitung a vuah, Toupan leitung a a vuah a hon zuksak masiah tangbuang bel a vuak tuan kei dia, sathau thawl leng a kang kei ding, a chi hi. Huchiin Elija gen bangin a hih a, amah leh a inkote leh Elija toh ni tamtak a ne uhi. Elija zanga a gen Toupa thu bangin tangbuang a bel a vuak tuan kei a, sathau thawl leng a kang sam kei hi. Meithai tapa hihdamna. Huan huai thilte a nungin hichi a hong hi a, huai numei inneinu tapa chinain a hong gim mahmah a, a nak a hong beita hi. Aman Elija kiangah, Nang Pathian mipa aw, ka tungah lungkimlouhna bang nei na hia? Ka khelhna hon theikhesak dingin leh ka tapa hon thahsak dia hong pai na hi ve, a chi hi. Aman a kiangah, Na tapa hon pia in, a chi hi. Huchiin a pom lai a la a, a omna dantan ah a pom tou a, a lupna ah a sial hi. Toupa a sam a, Aw Toupa ka Pathian, ka tenna meithainu tungah leh a tapa hihlupsak in thil hoihlou hon tungsak ta na hi maw, a chi hi. Huchiin naupang tungah thumvei bokkhupin Toupa a sam a, Aw Toupa ka Pathian, hehpihin hiai naupang hinna a sungah hon omsak nawn in, a chi hi. Toupan Elija thu a na ngaikhiaksak hi. Huchiin naupang hinna amah sungah a hong om nawn a, a hong halh nawn ta hi. Elija in naupang a pia, dantan ah apan innsung ah a paipih suk a, a nu a pia hi. Elija in, En in, na tapa a hing hi, a chi hi. Numei in Elija kiangah, Tuin Pathian mipa na hi a, Pathian mipa na hi a, na kama Toupa thu thutak ahi chih ka thei ta hi, a chi hi.